Le fusil pesait lourd sur mon épaule. Comme un secret trop grand pour mes épaules frêles. Et le vent froid de la forêt de Fontainebleau mordait ma peau. Me rappelant que j'avais fui Paris non pour chasser. Mais pour ne pas m'effondrer. Élise. Ma meilleure amie depuis l'université. M'avait traîné ici avec ce sourire espiègle qui masquait toujours ses tempêtes intérieures. Promettant que, chasser pour se détendre, guérirait mon cœur brisé par un amour hétéro raté. Mais quand nos regards se croisèrent au milieu des chênes ancestraux, je sentis un frisson qui n'avait rien à voir avec la peur d'un sanglier surgissant des fourrés. C'était le début d'une chasse bien plus dangereuse. Celle de mon âme égarée. Camille. C'est ainsi que mes amis m'appelaient. Avec cette tendresse un peu moqueuse qui soulignait ma sensibilité exacerbée. À 28 ans. J'étais une graphiste freelance parisienne. Piégée dans le tourbillon des nuits blanches devant mon écran. Où chaque deadline me rappelait l'absence d'un amour qui m'avait laissé en miettes. Mon ex. Un homme banal nommé Laurent. M'avait quitté pour une collègue plus stable. Me laissant avec des factures en retard et un appartement qui puait l'abandon. Élise. 30 ans. Originaire de Lyon mais transplantée à Paris pour son boulot de guide naturaliste. Était mon ancre. Grande. Athlétique. Avec ses cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage taillé pour les portraits Renaissance. Elle incarnait la liberté que j'enviais secrètement. Viens. Camille. La chasse. C'est la vie pure. Pas de mensonge. Juste toi et la bête? Avait-elle insisté au téléphone. Sa voix rauque vibrant comme un appel du destin. J'avais cédé. Emballant un sac à dos avec des fringues inadaptées et un fusil emprunté que je ne savais même pas charger. Le train nous avait déposés à la gare de Fontainebleau. Et de là, nous avions marché 2 heures sous un ciel plombé d'automne. Les feuilles roussies craquant sous nos bottes comme des promesses brisées. Élise menait la danse. Son arc de chasse, un choix poétique pour une femme qui préférait la précision à la brutalité, balancée sur son épaule avec l'aisance d'une Amazone moderne. Moi. Je trébuchais sur les racines. Le cœur battant au rythme de mes doutes. Pourquoi étais-je venue? Pour oublier Laurent. Pour me prouver que je pouvais être forte. Ou parce que, au fond, les silences complices d'Élise lors de nos soirées arrosées de vin rouge me laissaient toujours avec une chaleur inexplicable dans la poitrine. Nous nous enfonçâmes dans la forêt, où les arbres centenaires montaient la garde comme des sentinelles muettes. L'air était chargé d'humus et de mystère. Un parfum qui collait à la peau et réveillait des instincts oubliés. Élise s'arrêta soudain, posant un doigt sur ses lèvres. Ses yeux verts non. Les siens étaient d'un noisette profond. Comme le sol fertile après la pluie scrutant les ombres. Écoute, murmura-t-elle. Et je retins mon souffle. Sentant pour la première fois la magie de cet instant suspendu. Un cerf passa au loin. Sa silhouette gracieuse fendant le brouillard. Et Élise, immobile, était la beauté incarnée, muscles tendus. Souffle régulier. Une déesse païenne invoquant les esprits de la nature. Mon cœur s'emballa. Non pour l'animal. Mais pour elle. Était-ce la fatigue? Ou ce regard qu'elle posa sur moi ensuite? Chargé d'une tendresse nouvelle. Tu es prête? Camille. La chasse commence. Nous avançâmes en silence. Nos pas synchronisés comme une danse apprise dans l'enfance. Élise me racontait des anecdotes de ses expéditions passées une fois. En Lozère. Elle avait traqué un loup égaré pendant 3 jours. Finissant par le laisser partir parce qu'il lui rappelait trop sa propre solitude. La chasse.
Ce n'est pas tuer. C'est comprendre, disait-elle. Et ces mots me touchaient plus que je ne l'admettais. À Paris. Notre amitié était un refuge, dîners improvisés dans son petit studio du Marais. Où elle cuisinait des ratatouilles épicées pendant que je dessinais sur sa table encombrée. Mais ici. Dans cette cathédrale verte. Tout semblait amplifié. La sueur perlait sur son front. Et quand elle essuya une mèche rebelle. Son geste me parut intime. Presque érotique. Je rougis. Chassant l'idée d'un revers de main. Ridicule. Elle était hétéro. Non. Du moins. C'est ce que je croyais. Basé sur ses flirts occasionnels avec des baroudeurs rencontrés en randonnée. Le premier soir. Nous montâmes un camp sommaire près d'un ruisseau chantant. Élise alluma un feu avec une efficacité qui me fascinait. Les flammes dansant sur son visage comme des reflets d'un feu intérieur. Nous partageâmes un repas frugal, pain, fromage et vin tirés de sa gourde. À nous. Les chasseresses urbaines. Trinquatent-elles. Et nos verres tintèrent dans la nuit tombante. Les étoiles perçaient le canopy des arbres. Un ciel infini qui nous rapetissait. Je lui confiai alors mes peurs, Laurent m'avait fait douter de tout. De mon corps. De mes désirs. Je me sens vide. Élise. Comme si j'avais perdu une partie de moi. Elle posa sa main sur la mienne. Un contact brûlant qui dura une éternité. Tu n'es pas vide. Camille. Tu es une tempête en attente. Et moi. Je suis là pour t'aider à la déchaîner. Ses yeux brillaient. Et pour la première fois. Je vis en elle non plus l'amie solide. Mais une femme dont la vulnérabilité transparaissait. Une fêlure qu'elle cachait sous son armure d'aventurière. Cette nuit-là. Blottis dans nos sacs de couchage côte à côte. Le froid nous força à nous rapprocher. Son souffle régulier contre mon cou me tint éveillé. Un tourbillon d'émotions me submergeant. Était-ce l'air pur? Ou cette proximité qui faisait naître en moi des images interdites, ses lèvres sur les miennes? Ses mains explorant ma peau sous la lune. Je me tournai. Feignant le sommeil. Mais mon esprit bouillonnait. Au matin. Élise me réveilla avec un café fumant. Aujourd'hui. On traque pour de vrai. Prête à affronter tes démons. Son sourire était un défi. Et je hochai la tête. Ignorant que le vrai démon était tapi en moi. Prêt à surgir. La matinée s'étira en une traque patiente. Élise m'enseignait les rudiments, comment lire les traces. Écouter le vent. Anticiper le mouvement de la proie. Regarde. Ici. Des empreintes fraîches. Un chevreuil. Peut-être. Elle s'agenouilla. Son corps souple plié en deux. Et je ne pus m'empêcher de fixer la courbe de son dos. La façon dont son pantalon de chasse moulait ses hanches. Mon estomac se noua. Un mélange de désir et de culpabilité. À Paris. J'avais toujours été la fille hétéroconventionnelle. Flirtant avec des garçons pour combler le vide. Mais Élise. Elle éveillait quelque chose de primal. De féminin. Un appel que je n'avais jamais osé nommer. Soudain. Un craquement. Élise leva la main. Son arc bandé. Chut. Le cœur battant. Nous rampâmes derrière un buisson. Un sanglier massif émergea. Ses défenses luisantes de menaces. Élise visa. Précise. Mais hésita.
Pas aujourd'hui, murmura-t-elle. Au lieu de tirer, elle se tourna vers moi. Son visage à quelques centimètres du mien. La vraie chasse, c'est choisir quand frapper. Nos souffles se mêlèrent. Et dans cet instant suspendu, je vis dans ses yeux un feu qui n'était pas pour la bête. Je reculai. Confuse. Mais le mal était fait, mon cœur avait été touché. Irrémédiablement. De retour au camp. L'après-midi apporta une averse torrentielle. Nous clouant sous la tente. L'eau ruisselait sur la toile. Un rythme hypnotique qui favorisait les confidences. Élise, trempée jusqu'aux os, se changea sans gêne. Son corps athlétique révélé dans la pénombre, épaules larges. Seins fermes. Une cicatrice pâle sur la cuisse d'une chute ancienne. Je détournai les yeux. Les joues en feu. Raconte-moi. Élise. Pourquoi la chasse? Pourquoi cette vie solitaire? Elle s'assit en tailleur. Enveloppée dans une couverture. Et son regard s'assombrit. Ma mère est morte quand j'avais 15 ans. Cancer. Mon père, un chasseur invétéré, m'a emmené en forêt pour m'endurcir. Ça m'a sauvé. En quelque sorte. Mais ça m'a aussi rendu seul. Les hommes. Des passants. Les femmes. J'ai toujours fui ce que je ressentais vraiment. Ces mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme. Et je sentis le sol se dérober sous moi. Était-ce une confession voilée? Pour moi. Je partageais à mon tour mes doutes sur mon orientation. Ces nuits où j'avais fantasmé sur des silhouettes féminines dans les films. Ces regards volés à Élise lors de nos bains de minuit à la piscine municipale. Je ne sais pas qui je suis. Élise. Laurent était une erreur. Un masque. Elle se rapprocha. Sa main effleurant ma joue. Alors enlève-le. Ici. Avec moi. Le tonnerre gronda dehors. Et nos lèvres se frôlèrent presque un presque qui me laissa pantelante. Le désir couvant comme un brasier sous la cendre. Le soir. La pluie cessa. Laissant place à une humidité lourde qui collait nos vêtements à la peau. Nous reprîmes la traque. Mais l'air entre nous avait changé, chargé d'électricité. De non-dit. Élise repéra un lièvre. Et cette fois, elle me tendit son arc. À toi. Mes mains tremblaient. L'arme lourde de responsabilité. Je visa. Libérer la flèche, elle siffla dans l'air. Manqua la cible de peu. Élise rit. Un son cristallin qui dissipa la tension. Pas grave. C'est l'intention qui compte. Elle me serra dans ses bras. Un câlin amical qui dura trop longtemps. Ses seins pressés contre les miens. Son parfum de terre et de lavande m'enivrant. Je m'écartai. Le souffle court. Élise. Qu'est-ce qu'on fait? Cette question plana comme un spectre toute la nuit. Allongé sous les étoiles. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, de nos enfances en France. Moi à Paris avec des parents artistes bohèmes qui m'avaient appris l'amour libre mais pas l'amour vrai. Elle à Lyon. Dans une famille ouvrière où la chasse était un rite masculin qu'elle avait subverti. J'ai eu une amante. Une fois. Une randonneuse écossaise. Lors d'un trek dans les Alpes. Ça a duré un été. Puis elle est partie. J'ai juré de ne plus m'attacher. Ces mots étaient un aveu. Et je sentis une jalousie irrationnelle me piquer.
Et si? Et si c'était différent cette fois? Le lendemain. La forêt nous offrit un cadeau cruel, un groupe de chasseurs rivaux. Des locaux bourrus qui nous toisaient avec mépris. Des femmes en chasse. Allez jouer à la poupée. Ricana l'un d'eux. Un barbu au fusil rutilant. Élise se raidit. Son regard d'acier. On a nos permis. Et nos flèches. Dégagées. La tension monta. Et quand ils s'approchèrent trop près, je vis la peur dans les yeux d'Élise, non pour elle, mais pour moi. Un coup de feu partit en l'air. Un avertissement. Et nous fûmes forcés de rebrousser chemin. Le cœur en lambeaux. Ils ne comprennent pas, murmura Élise plus tard. Au camp. Comme personne ne comprend ce qu'on ressent parfois. Je pris sa main, la serrant fort. Moi. Je commence à comprendre. Cette confrontation réveilla en nous une urgence. Nous décidâmes d'ignorer les intrus et de pousser plus loin. Vers une clairière secrète qu'Élise connaissait. Un havre où les animaux venaient boire. En chemin. Nous cueillîmes des mûres sauvages. Nos doigts se frôlant dans les épines. Riant comme des gamines. Regarde-toi. Camille. Tes lèvres tachées de violet. Comme une nymphe des bois. Son compliment me fit fondre. Et je ripostai en lui barbouillant le nez. Pour la première fois depuis des mois. Je me sentis vivante. Désirée non pour ce que je feignais d'être. Mais pour l'essence brute de moi-même. Dans la clairière. Sous un soleil filtrant. Nous nous assîmes au bord de l'étang. Élise ôta ses bottes. Trempa ses pieds dans l'eau fraîche. Viens. Je la rejoignis. Nos jambes se touchant sous la surface ridée. Le silence était complice. Ponctué seulement par le chant des oiseaux. Puis, d'une voix basse, elle confia, Camille. Depuis l'université. Je t'ai toujours vue différemment. Pas comme une sœur. Mais comme quelqu'un qui pourrait me compléter. Mon cœur s'arrêta. Pourquoi ne rien dire? Peur de tout gâcher. Et toi? Ces regards que tu me lances. Sont-ils innocents? Je secouai la tête. Les larmes montant. Non. Ils sont affamés. Nos lèvres se rencontrèrent enfin. Un baiser doux comme la pluie d'été. Puis passionné comme l'orage qui gronde. Ses mains dans mes cheveux. Les miennes sur sa nuque. Nous nous perdîmes dans cette découverte mutuelle. La forêt nous enveloppait. Témoin muet de notre renaissance. Mais le bonheur fut bref, un appel sur le téléphone satellite d'Élise, sa sœur. À Lyon. L'informant que leur père était malade. Je dois rentrer. Dit-elle. Les yeux rougis. Mais toi. Reste avec moi dans ton cœur. Le retour à Paris fut un tourbillon. Élise partit pour Lyon. Me laissant avec des promesses chuchotées et un vide béant. Seule dans mon appartement. Je revivais chaque instant, le goût de ses lèvres salées de sueur. La courbe de son sourire sous la lune. Mais le doute s'insinua, et si c'était une parenthèse? Mes amis. Apprenant notre aventure? Réagir avec un mélange de curiosité et de jugement voilé. Une phase lesbienne. C'est mignon. Mais sérieusement. Camille. Ma mère. Au téléphone. Soupira, ma chérie. L'amour.
C'est compliqué en France. Surtout quand on sort des sentiers battus. Pense à ton avenir. Ces mots me blessèrent. Ravivant l'homophobie larvée que j'avais toujours fui. Pourtant, Élise m'appelait chaque soir. Sa voix un baume. Papa va mieux. Et moi? Je pense à toi. À nous. Elle m'envoya des photos, les vignes automnales de Beaujolais. Son reflet dans un miroir embué. Nu et vulnérable. Reviens-moi. Je tins bon. Travaillant frénétiquement pour noyer l'angoisse. Mais les nuits étaient pires, rêves érotiques où elle me chassait. Me capturait. Me possédait sous les étoiles. Un mois passa. Et la drama culmina quand Laurent réapparut. Ivre et pathétique. À ma porte. J'ai merdé. Camille. On recommence. Son odeur de whisky me révulsa. Je le repoussai. Mais il insista. Me plaquant contre le mur. T'es en train de devenir folle avec tes conneries de chasse et tes amis bizarres. La porte s'ouvrit alors Élise. Arrivée en avance de son train. Le visage durci par la rage. Lâche-la. Ou je te fais regretter d'être né. Laurent s'enfuit. Et Élise me serra contre elle. Tremblante. Je ne te laisserai pas seule. Jamais. Ce soir-là. Dans mon lit. Nous fîmes l'amour pour la première fois. Lentement. Explorant chaque courbe avec une tendresse infinie. Ses caresses effaçant les cicatrices de Laurent. Mes baisers allumant en elle un feu longtemps réprimé. Je t'aime. Camille. Pas comme une amie. Comme une femme aime une autre femme. Les mots étaient un serment. Et je les scellais des miens, moi aussi. Pour toujours. Mais la vie n'est pas un conte. La famille d'Élise. Traditionnaliste. A pris notre relation par un ragot familial. Son père. Alité. La convoqua, c'est une phase. Ma fille. Trouve un homme. Fais des petits-enfants. Élise pleura au téléphone. Brisée. Ils ne comprennent pas. Camille. En France. On prône la liberté. Mais pour les lesbiennes comme nous. C'est encore un combat. Je la rejoignis à Lyon. Affrontant le regard froid de son père dans sa chambre d'hôpital. Monsieur. Élise est votre fille. Pas votre projet. Aimez-la pour qui elle est. Il se tut. Mais une lueur passa dans ses yeux, peut-être le début d'une acceptation. Nous rentrâmes à Paris main dans la main. Défiant les regards dans le métro bondé. La chasse nous avait changés, plus fortes. Plus unies. Élise organisa une nouvelle expédition. Cette fois en Provence. Chez une tante ouverte d'esprit. Pour sceller notre amour dans la nature qui nous a vu naître. Là-bas. Sous les lavandes violettes. Nous échangeâmes des vœux informels. Un anneau tressé de lierre à nos doigts. Tu as touché mon cœur ce jour-là. Dans la forêt. Et je toucherai le tien pour l'éternité. Aujourd'hui. Un an plus tard. Nous vivons ensemble dans un loft du 11e arrondissement. Mêlant mes dessins aux trophées d'Élise pas de cornes. Mais des photos de nos aventures. La société gronde encore. Avec ses préjugés et ses lois imparfaites. Mais notre amour est une révolution silencieuse. Un témoignage que l'authenticité triomphe. La chasse continue, contre les ombres intérieures. Pour un monde plus tendre. Et chaque automne.
Nous retournons à Fontainebleau. Fusil rangé. Pour chasser non la bête, mais les fantômes du passé.